Hlăm kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn găp djuê. Video hruê anei jing sa video klei mđăo hŏng klei Amêrik. Găp miêt ai tiê drei nao hlăm klei mđăo video hruê anei. Dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Rĭn, êran. Rup tal dua, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Jump, kdăt. Rup tal tlâo, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Dance, kdŏ. Rup tal pă, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Clap, pah kngan. Rup tal êma, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Swim, luê. Rup tal năm, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Sing, mmuñ. Rup tal kjuh, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Talk, blŭ. Rup tal sa păn, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Eat, ƀơ̆ng. Rup tal dua păn, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Sleep, pĭt. Rup tal 10, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Clean, kriê. Rup tal 11, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Write, čih. Rup tal 12, dlăng ti rup leh anăn ruah boh hră djŏ. Listen, hmư̆. Snăn video mjah tăm anei, lač jăk kơ ƀĭng găp khăp iêng leh anăn mnuih ƀuôn sang dlăng leh video anei. Đăm wơr ôh subscribe leh anăn like video anei hŏ. Lač jăk kơ jih jang.